Ma alustaksin sellest, mis on Eestis sarnane teiste riikidega ja tugenesin oma alaealiste uuringutel ja ma ütlen, et see on kasvav kanabi tarbimine, mida mõnikord nimetatakse normaliseerimisest, et see muutub normiks. No Eesti paistab Euroopas silma väga nagu mitmete erinevate näitajate lõikes. See, et meil on üks kõrgemaid narkootikumide süstimise levimusi, mitte ainult Euroopas, vaid ka maailmas. Meil on üks kõrgemaid narkootikumidest tingitud surmade arve maailmas. Me oleme kõige esimesel kohal Euroopas nagu selle näitaja. Puhul. Meil on väga palju nagu noorukeid, kes väga varajases eas on juba narkootikumidega katsetanud ja mis puutab narkootikumide süstimist, siis nende inimeste seas, kes süstivad, on erakordselt kõrge HIV-levimus ning lisaks sellele kõigele on meil ka enim süstitav narkootiline aine fentanyl, mida mujal Euroopa riikides nagu sellisel kujul ei ole illegaalsel turul. Eesti on jäänud erinevate selliste uimasti kultuuride nagu ristteele. Ühelt poolt on meile tulnud ida poolt sellist opioidide kasutamise kultuuri ja teiselt poolt Põhjamaadest sellist stimulantide ja amfetamiini kasutamise kultuuri. Ja see võibolla teeb selle Eesti olukorra mõnevõrra jällegi teistsuguseks. Aga maailmas ei ole kahte sarnast riiki uimasti probleemide seisukohalt, nii et Eestis ei ole siin midagi väga erilist ja unikaalset. Politsei vaatest ma tooksin hoopis ka välja selle, et üha enam on tulemas turule spetsiaalselt siis laboritingimustes valmistatud narkootilise aineid, ehk sünteetilise aineid, mille mõju ja oht on meil praegu veel teadmata. Eestit eristab arenenud Euroopa riikidest, nagu näiteks Hollandis, see, et meil on vähe panustatud ühtsesse ennetussüsteemi loomisesse, samuti ka ravisüsteemi loomisse selleks, et aidata sõltlasi. See on meie kõige suurem erinevus. Kõigepealt on oluline, et Eestil on selge uimasti poliitika, mis on valitsu tasandil kinnitatud nii-öelda valge raamatuna. See põhineb kolmel peamisel sambal, eelkõige siis pakkumise vähendamine, nõudluse vähendamine ja sõltlaste abistamine. Ma arvan, et kuna 2 aastat tagasi sai valge raamatu koostamisel teemat analüüsitud, siis endiselt ma julgen väita, et üldjoontes on meie uimasti poliitika olnud õige suunaline. Kahju vähendamise põhimõte, mis on praegugi valges raamatus, vajab kindlasti säilitamist ja peaks olema edaspidigi strateegiline eesmärk. Tänases Eesti uimasti poliitikas, mis on kirjeldatud uimasti tarvitamise vähendamise valges raamatus, on väga palju häid põhimõtteid. Alustades sellest, et me peame süsteemselt arendama universaalse ennetuse programme, näiteks vanemluse programme, sotsiaalsete toimetuleku, oskuste õpetamist koolides ja ka varajase avastamise nagu sekkumiste väljatöötamist, kui ka lõpetades sellega, et meil peaks olema nagu läbikaalutud strateegiaga kahjude vähendamiseks ühiskonnas, ehk et me peame olema oluliselt julgemad kui praegu erinevate sekkumiste pakkumisel narkootikume süstivatele inimestele. Praegusel ajal normiks on see süstla, et kasutatakse ühekordselt ja see kõik on tänu süstlavahetusprogrammile. Ja see kindlasti peaks jätkama. On nüüd uus suund, see on ravialternatiiv karistusele ja see on samuti peaks jätkama ja sellele võib-olla rohkem rõhku panema. Ma leian, et kõige tähtsam ongi selle sama valge raamatu põhjal edasi tegutseda, järgida neid põhimõtteid ja kokkuleppeid, mis selles valges raamatus on kokkulepitud. Tärretult oluline on järjepidevus. Elik, et me ei peaks oma poliitikaid ja oma lähenemisi võib-olla väga kiiresti muutma. Probleem on pigem meie igapäevases elus, kus me oleme oma mõtetega veel kinni mingitest vanadest, harjumuspärastest töömeetoditest. Ehk et nagu kasvõi see, et narkootikume süstivatesse inimestesse suhtutakse halvustavalt, peetakse neid süüdi olevateks selles hädas, ehk et ei peeta neid abiväärilisteks. Politsei seisukohalt ma tooksin välja siin suure ja väikese koguse problemaatika. Ehk et täna politsei oma menetlusi läbi viies puutub igapäevaselt praktiliselt kokku inimestega, kes küll käitlevad seaduse mõttes suures koguses narkootilise aineid, kuid tegelikult nad sellega pigem
toidavad ära oma sõltuvuse ja rahuldavad oma sõltuvuses tekkinud vajaduse. Ehk et tegemist ei ole nii nimetatud tänava mõistes diileritega, uimasti müüjate ja vahendajatega, vaid nad on ise sõltlased. Ma arvan, et uimasti poliitikas ei toimi ranged karistused. Me näeme, et narkosõltlased saltuvad vanglase mitmendat korda. Me räägime siis mitte ühest kahest korrast, vaid viiest, kuues, seitsmes ja rohkemgi korraks. Vangla saab nende koduks ja seda ringi tuleks kuidagi ära lõpetada. Et siin abiks oleksid siis raviprogrammid. Ehk kui õnnestub inimesel loobuda narkootikumidest, siis loote on, et loobub ta ka sellest kuritegelikust elustiilist. Uimastite keelustamine senisel viisil ei ole näidanud, et uimasti kahjud väheneksid või uimasti tarbimine langeks. On aeg loobuda uimasti vabast Eestist kui realistlikult saavutatavast eesmärgist. Eesti uimasti poliitika põhirõhk peab minema järgnevatel aastatel sellele, et ehitada üles ühtne ennetussüsteem lapsevanematele ja lastele ja teiseks, et ehitada üles ravisüsteem, et aidata praktiliste sammudega uimasti sõltlasi. On odavam ja ohutum võtta narkoturg riikliku kontrolli alla sarnaselt alkoholile. Kanepi puhul tähendakse litsenseeritud kasvatajaid ja müügilooga apteeke. Fentanyli puhul mobiilseid süstimispunkte, kus sõltlased saaksid endale vajaminevaid aineid. Mida võiks tuua tulevik? Et ma arvan jällegi, kui me räägime ravi- ja rehabilitatsiooni poolest, siis mina näeksin küll seda, et meie tervishoiusüsteem võiks rohkem tegeleda sõltlaste probleemidega. Et meie haiglavõrk peaks vastutama rohkem sõltlastele pakutavate teenuste eest, puht selles mõttes, et tuua see asi kvaliteedi mõttes paremale tasemele. Ja ka selles mõttes, et paljudel endel inimestel on erinevaid tervishoiuprobleeme ja me oleksime efektiivsemad ka näiteks HIV-viiruse leviku tõkestamisel siis, kui me suudaksime paremini erinevaid teenuseid ja erinevaid ravilähenemisi omavahel kombineerida. Millest on veel puudu, mulle tundub, on see jätkutugi. Ja jätkutugi peaks pakkuma nii vanglast vabanenutele, kes läbivad rehabilitatsiooni, aga samuti ka rehabilitatsiooni asutustes väljaspoolt vanglas, samuti kui inimesed saavad tugi pärast rehabilitatsiooni, see kindlustaks seda kaineks jätkamise. Võib-olla, mida tasuks mõelda kaaluda, on ikkagi teha mingit vahet, kas siis narkootiliste ainete puhul raskemate ja kergemate ainete vahel, et selge on see, et kanep ei ole nii ohtlik narkootiline aine, kui seda on fentanyl. Eesti uimasti poliitika peab olema väga mitmekülgne ja peab meeles pidama, et üks lahendus ei pruugi sobida kõikide abivajajatele. Ehk et me peame kompleksselt arendama väga erinevaid teenuseid, alustades tõesti universaalse ennetusega ja varajase avastamisega, kuid kahjude vähendamiseni välja see juures väga erinevate selle elementideni, alustades siis süstlava vahetuse laiendamisest, üledooside ennetamise programmi lihtsustamisest ja laiendamist, et naloksoon oleks võimalikult lihtsalt kätte saadav inimestele ja ka erinevate raviteenuste võimaluste laiendamine. Ehk et kui me räägime asendusravist, me ei piirdu ühe ravimiga, vaid räägime lisaks olemasoleva metadoonile tulevikus ka buprenorfiinist ja võib-olla ka diamorfiinist, pakume erinevaid nõustamisteenuseid, rehabilitatsiooniteenuseid, et me saaks sobiva teenuste paketi iga abivaja jaoks.